Genesis Zaragoza di Kuerpo Polisial Hulanda Karibense, KPCN, a duna un bista riba e situashon di seguridat na Boneiru, kaminda a nota un oumento preokupante den delitonan kontra propiedat i violashonnan den tráfiko. Wel, manera komunidat ta kustumá di nos kaba, nos a kompartí nos sifranan kada aña. Esaki nos a hasi e mayoria bia durante kuminsamentu di aña. Pero nos a keda monitor e situashon sí durante aña pa nos sa unda nos tin ku intensivá, unda nos tin ku duna prioridat. Loke mi por bisa awor aki ta ku kompará ku aña pasá nos a mira un oumento den delitonan kontra propiedat. Esakinan ta por ehèmpel ladronisia òf kiebro den kas òf den negoshi. I esei tin nos prioridat awor aki. Dus no solamente prevenshon, dus pa evitá ku nan ta tuma lugá, pero tambe e investigashon di e kasonan aki pa por trese hustisia i tambe por rekuperá e materialnan ku ta bai kuné. Loke nos ta konsehá komunidat òf loke nos ta pidi di komunidat ta pa nan ta alerto i pa nan mèldu kualke situashon sospechoso maske kon chikitu e ta inmediatamente. Esaki ta sea bin wara di polis òf bèl nos ya nos por atendé mesora ku e tipo di kasonan aki. Banda di e tipo di delitonan aki nos ta mira ku detenshonnan pa manehá bou di influensia di alkohòl ta sigui oumentá. Naturalmente nan a oumentá tambe despues di nos beleid ku ta kontrolá tur dos shofùr òf tur shofùr envolví den un aksidente di tráfiko i si un di e personanan òf mas ta bou di influensia ta detené nan. Dus esei tambe nos ta mira. Pero nos no ta mira ku Despues di tempu e kantidat ta baha. Esaki ta nifiká ku apesar di e detenshonnan, apesar di e sanshonnan ku ta bini ku manehá bou di influensia di alkohòl, hende ta keda hasiel. Tòg, loke nos di banda di polis ta bai hasi awor aki ta ku nos ta bai intensivá kòntròlnan dirigí riba uso di alkohòl den tráfiko, pero tambe nos ta pidi komunidat pa Tene un tiki konsenshi ku esaki i no bai tras di stür si bo ta bou di influensia di alkohòl. Dus e temporada binidero komunidat por ferwagt kòntròlnan random, dus sin aviso, riba uso di alkohòl tras di stür. Sobra esaki ta un peliger no solamente pa e persona ku ta bes ta manehá e vehíkulo, pero pa e otro personanan ku tambe ta hasiendo uso di e karetera. Despues di un trayekto eksitoso na Boneiru, e kampaña pa entregá arma di kandela boluntariamente awor ta den full swing na e islanan ruman Saba i Sint Eustatius. Kuerpo Polisial Hulanda Karibense ta enfatisá e importansia di saka arma di kandela for di kaya pa oumentá seguridat den henter region. Genesis Zaragoza, bosero di KPCN ta duna nos mas informashon. E akshon di entrega di arma di kandela di Kuerpo Polisial Hulanda Karibense te ainda ta den full swing. Awor aki nos a bai over na e otro dos islanan ku ta Saba i Sint Eustatius, despues ya hasié aki na Boneiru. E siman di Saba ya a pasa i dos persona a entrega arma, nos a risibí dos dus dos arma i algun munishon. I na Sint Eustatius el a kuminsá djaluna 25 ku a pasa ei, anto te ainda E ta andando, te ainda no a entrega nada, pero nos ta sigui ta enkurashá e komunidat pa nan bin entrega nan arma di kandela, hasiendo uso di e mesun kondishonnan ku tin na Boneiru, kual ta ku durante e akshon esnan ku bin entrega nan arma di kandela no ta wòrdu persiguí penal pa e poseshon di arma di kandela òf kualke otro delito ku a kometé ku e ku e arma di kandela. Pues awor aki e ta ofresiendo e mesun oportunidat na e komunidatnan di Saba i Sint Eustatius. Eksaktamente. Dus tampoko no ta pidi bo pa bo nòmber, no ta pidi bo pa ningun informashon, no ta hasi ningun registro. Ta djis ke saka e armanan di kandela for di den komunidat. E akshon aki pa nos tabata espesialmente urgente òf ku èkstra atenshon dor di e suseso ku a sosodé na Saba. Resientemente kaminda un persona a fayesé pa motibu di violensia ku arma di kandela. Pues nos ke nos nos prioridat e ta enfatisá e importansia i e prioridat di saka e arma di kandelanan aki for di den komunidat.